سڵاتانی بازان خۆشەویستان بەخێر بنەوە بۆ ڤیدیۆکینێ ئەم جارەش وەڵکترۆ یاری گات و ڤۆر 3 دەکەین ئێستا پارتیەکە دەست پێ دەکەین و دەچینە ناو یاریەکە دوێنێ ڕیکۆردم کرد بەڵام کارەبا لەسەر کوژایەوە دەرنەچوو ڕاستی پشمان کرد و بەڵام لەسەر سەرتاوە دەست پێ دەکەینەوە. My vengeance ends now. My brothers, we were forged in victory. A victory that ended the Great War and brought forth the reign of Mount Olympus. Born from the depths of the underworld, rooted in the River of Souls, our mountain emerged out of the chaos. As it grew, so too did the might of the Olympians. He created a world of peace, a world of prosperity, a world that lives in the shadow and safety of my mountain. A mountain that has come to be the absolute measure of strength and power. خۆتان دەزانن کە لە بەشی تۆم خلاص دەبێن لەسەر پشتی دێوەکانە کە دەوێتم بچێت بۆ لای زیوس و بیکوژێت. ئەم بەشش لێوە دەست پێ دەکاتەوە. That power is to be tested. The mortal Kratos seeks to destroy all that I have wrought. Kratos دەوێتە شتێک لەناو ببات. Put aside the petty grievances that have splintered us for so long. We will unite. We will stand together. And I will wipe out this plague. Olympus will prevail. ئەمە پۆسایتنە ئێستا دەبێت کە شەڕی لەگەڵ پۆسایتن بکەین کە خواو هەندی ئاوە ئاوە دەریاکانە ماش حادیسە ئەمیان لەژێر دەسەڵاتی زیوسدانا ئاساس زیوس پاشای هەموو خواوەندەکانە لێرانەدا ئێستا دەست بە شەڕەکە دەکەین. Your son has returned. I bring the destruction of Olympus. Zeus kurakat ganayo. The Titans will fail again. بەڕاستی کە شەڕکردنی ئەم بەشیان دەکەیت هەر بەشێک و دوت بابیر دێنێتەوە هادۆرم زۆر لەگەڵ شتێکەوە دوابی زۆریشم تەواو کردوونە ئینشاڵڵا کە وەڵتروی ئەمەمان کرد و بەش سێمان تەواو کرد دەست بە بەشی چوارەم دەکەین. مەجالە بێدەم یەک دوو ڕۆژە وەڵتروی یاری دە لاست ئۆف ئەس دەکەین. Something has me. I cannot move, Kratos. ناتوانم بچمەوە کریتۆس ئازادم بکە.
ئەم گەردەلوولەی زۆر بەهێزە. گرافیکەکەشی زۆر جوانە یاریگە هیچ کێشێشی نییە. پێشەوە ڕیکۆردی بکەم تاکو شوێنەکەی هادیسم بڕێ بوو بەڵام دواتر کە ڕیکۆرد بکرێنام مۆسەرەکە دوێنێژ نزیکەی نیو کاتژمێرێکی یاریم پێکرد ویستم بیکەم بە ڤیدیۆ بەڵام کارەبای لەسەر بژێنەوە بەڵام ئەمڕۆژ کارەبا نەکوژێتەوە باردەوە. چیای ئۆلۆمپیس ئێستا بە سەری دەکەین لە سەر پشتیگایان خۆمان ناوەڵام گەیشتنە سەر چیاکە جار لەسەر پشتی دێوەکەنەوەی ئەمیان هەوڵیەوە دەدەن کە تۆزڕای بێ بۆ بچێت لەسەرەوە بەشەکانی پێشەوە بەڵام دواتر لەگۆڕ ڕوو لەلانەیە پێیسکامەکەش زۆر مەزبوط نەبێت و جارە جوان نەبێت بەڵام ئینشاڵڵا هەوڵ بدەین باشتری بکەین ئەگەری هەیە ئەمڕۆ دوو پارتە سێ پارتێک ڕیکۆردی بکەم تام کاتی بکەن دەکەین بەڵام تکایە لە کۆمنتدا هیچ باسی یاریەکەمەکە دواتە چ بەسەر چ بەسەر نامێت ئەگەر بیشی نووسن تەماشای ناکەم
Harika. بە هەر لەوەی پێشووتر دێنیم Hurry, Spartan!
دەیرچینە ناو لاشەی گایەوە دڵی گایە بەڵام ناتوانین لێ دێت بازەکەی زیوسە یەکێری بازەکەیە باسی زیوس بۆمەش سەرکەی بەڕاستی یاریگادۆڤۆرێک بووە لە یاری خۆشەکانم لە ژیانمدا کە کردوومە یەک بووە لە شاسترین یاریەکان Challenge me, mortal? A god of Olympus? A true warrior does not hide, Poseidon! Leave the sea and face me! You have disrespected the gods for the last time, Kratos! I will leave nothing of you in my wake! Just to my hand!
بينا سر سلام أكون سر كيبي Zeus should have kept you where you belong. No matter how many gods fall, there will always be another to stand against you. They will fall as well. The death of Olympus means the death of us all. Then prepare for your death, Poseidon. Poseidon diyor ki Zeus zaten rahat birileri var. كاتنا دريافة أرسام هم شاركة بلانفا ودري مشكلة ويرام وشاركة عادية عيون دريافة نستان çünkü Poseidon var. The death of Zeus is within our reach. Climb to my hand. Save you can. وتي بوي بجينا لازيو سؤال بس رسم كوا بعد بم.
What will you do, Father? You can no longer hide behind the skirts of Athena. Athena is dead because of the rage that consumed you, Kratos. What more will you destroy? The hands of death could not defeat me. The sisters of fate could not hold me. And you will not see the end of this day. I will have my revenge! Excellent child! I will tolerate your insolence no more! تو خرار دستی که یا Gaia! I can hold on no longer! If I help you, we will both fall. Even now, Zeus gains. The destruction of Zeus is why you saved me from death! I saved you to serve the Titans. Do not deny me my revenge! Listen carefully, Kratos. You were a simple pawn, nothing more. Zeus is no longer your concern. This is our war, not yours. Gaia! Kratos kan ta för I have lived as a warrior. I have died as a god. Having suffered the ultimate sacrifice, I have been denied release. عمر داغن میخوید تو برچا که بستری I هاتو will defeat Olympus. I will have my revenge. استعمل ذكرنا عالي للسنة أرزاري أم دعوانا نعاقشتكي للسنة أنزارا ريت إربكان بولانسا ويكا ناري لهنبو بسان هزي كتير بولانسا أنزارا بولي إربيانستان دو شينا كان ويكا سيكروشتا كان كده أنزارش ريت إرب يعني هذه سيرة We are not finished, Zeus. The gates of Hades have never held me. Death cannot Tenemos que estar en hold alto, Zeus' Zeus. purpose, Kratos. Athena, I have missed you, Spartan. الدنيا قراها I قرا don't- شيء دوام لكوتا يجيدا Zeus has brought me بدستي to كريتوس the كشتمان كريتوس ويستي زيوز بكجا بالام آتنا خوي خستبر يشو شاركا so can the children of Olympus. Perhaps. But remember, my death came by your blade. My blade was meant for Zeus. Be quick with your words. As we speak, the war for Olympus rages on, and mankind suffers. Let them suffer. The death of Zeus is all that matters. Zeus will not fall as easily as Ares. To destroy the king of the gods, you must seek the source of his strength, the flame of Olympus.
You once sacrificed yourself to save Zeus, and now you seek to destroy him? What has brought about this change? I see dreams where I did not. ورا قلتي دبت زيوز بكوجيتي قلتي تو بيناتي زيوز بمريتي استعرفتي ايش تبكي Back your trust. These are the blades of exile. They will help guide you on your journey to the flame. شمشيرك بابا هسكر Remember, as long as Zeus reigns, there is no hope for mankind. Destroy the flame craters, and the very foundations of Olympus will crumble. دیدن ترور رو نتونم فلش کنید يعني خواطك هذا صار مستنجره عند الجهة زاريليرا كتاب يدنا من بارتيان يوادارم فيديو كتان دولت لايك سبسكرايب هم بنسيت تصورواني بارتي دومي ياري God of War 7 ياري زور نابا ياري كي طاولة بهز تاكاتي كترو فيديو كتير